Uy, ojito, brother, que es que suena excelente, brother, ¿no? Sí, señores, bienvenidos a todos ustedes, muchachos, a un nuevo video, mis panas. Espero que todos se encuentren demasiado bien el día de hoy, brother. A petición de varios de ustedes, muchachos, una de las últimas bandas que escuchamos fue The Warning. A mí me pareció extremadamente buenísimo, muchachos. Vamos hoy a reaccionar a una canción en vivo, mejor dicho, a un concierto en vivo, pero no obviamente todo el concierto porque es muy largo. Pero vamos a reaccionar a The Warning en vivo, que me estuvieron diciendo que, ay, Caps, que es bestial. Vamos a ver si es verdad, brother. Bueno, la canción que vamos a escuchar es Evolve. Vamos a ver qué tal está esta canción. Esta canción fue para los premios MTV Video Music Awards, brother. Vamos a ver qué tal. Uy, ojito, brother, que es que suena excelente, brother, ¿no? Y es que la verdad, bro, la voz está perfecta. Estuve escuchando por ahí como que Wolf es una banda de México, ¿sí o qué? ¿Veis que Wolf, The Warning, perdón? Pero suena bestial. A mí me gustan mucho las bandas donde todos participan vocalmente, brother. Uy, ojito. Ey, brother, qué aura, ¿no? Y lo peor es que todo el mundo en las tribunas allá, pues allá arriba se las van todos, bro. Brother, suena bestial, bro. Pues yo como, a mí como me gusta mucho el rock. Ojito. Ojito que se están transformando, bro. Su máquina. Ay, brother, no lo puedo creer. ¿Y esa transformación qué? Brother, estoy impresionado. ¡Qué aura! Su
¡A su máquina! ¡Ay, brother! Muchachos, más impresionado no puedo estar. Brother, es increíble. Yo como no había conocido esta banda antes, brother. O sea, la canción de ¿Qué más quieres? Y esta, bro. Fuera de lo normal, brother. Increíble, muchachos. ¿Qué piensan ustedes de este temazo, bro?